Ruac ɣöö dan ŋäni cia mir ni pet jɔɔr ɣöö cɛ pek di. Mɛ te ruac kä ɣöö te yaŋ Bentiu mɛ ka bä jiɛn kɛ mɛ ka bä lar. Cɛ te ram ci rɔɔdɛ bɛ yay puc ci kɔn mu yaŋ. Ɛnɛ ca la lar ci thuɔ. Te thi lar mɛ nyɔk kɔn go̱o̱r nyɔk kɛ lar ca wee dee jiɛ nuɔr kä ŋuan. Ca lar ɔ kɔn ca thuɔ ci thuɔ kɛ ɣöö nɛ ci duɔ jɔɔr yaŋ Bentiu kä Bul. Ɛnɔ mɛ cɛ bi duɔth jɔw mɛ cɛ rɔ bi nyɔ wuɔr nyɔ. Cu ran luäŋ jɛ yɔk ruac ci kɔn mu yaŋ. Ca la lar den wee ci gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɛ jɛn wee gɔaa ni mi ca wee diɛɛr mɔnä tɛk kɛ tek mi dee jɛ thi̱n. Ɛnɛ wan kɛ jɛ ɛ wä pel lɛ jɛn. Gɔaa ni wee ca ɣɔn cɛ thim yi jɔɔc kä wee nɛnɛ ka ɣɔn. Bi na kul wee gari ruac dan dee ŋuän mi ca jɛ liŋ kɛ nɛ dan dee ŋuän mi ca jɛ lar. Ɛn nɔ jiɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ ni kulɛ cu kɔn mɛn täämɛ. Ci yu gɔaa, ci ku duɔth ni lar Kuɔth Nhial. Ko cuɔc mɛ di̱t ɛ cu jɛ kɔn ti Kuoth mɛ di̱t kɛ yɛ thi̱n. Jɛn thil kɔn buɔ̱m mɛ di̱i̱t mɛ denɛ yuth ni thani kɛ piny kɛ denɛ yuth ni thani kɛ nhial thil mɛ denɛ luäŋ kɛ gɛɛ thi̱n. Nɔ ŋäcnɛ Kuoth ɣöö bi thuɔɔdi ni ɣöö mi tɛ lar mi ca wee go̱o̱r kɛ raan la bi ri̱ŋ ran bi lat wä gi̱i̱l lar puc pi̱i̱ duɔth ni lar Kuɔth. Ɛn jɛn ɛ ci canɛ dundan canɛ ɣɔn. Ci gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ tekɛ muath mi cɛ muath na ɛn kuäran bä. Muath mɔ cä gɔr pan lakin cä i̱ go̱r ɛ dhɔaŋ ɛ kɔt ba lar din walɛ run dee lar kɔn bä cɛ wee di.